بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Хьай лераме бусалба нах, вайна Рамадан мархи бутт чекхбала герга бу. И чекхбаьллачул тӀаьхьа вайна деза де догӀу Ӏийд де ду иза, оцу Ӏийд денахь Ӏийда ламаз дар суннат ду вайна, маьждигехь дар дезий ду иза. Марха дастарна Ӏийда ламаз, гӀурба дерна Ӏийда ламаз, шиъ Ӏийд ду бусалба динехь. Ӏийда ламаз шиъ ракаӀат ду, Делан элчан, Делера къинхетам, маршо хуьлийла цунна, дош хиларна. Цо аьлла шен хьадисехь: гӀурба дерна Ӏийда ламаз шиъ ракаӀат ду, марха дастарна Ӏийда ламаз шиъ ракаӀат ду. Вай хӀинца ламаз шарахь цхьазза бен догӀуш ца хилча, и ламаз даран куц хаьаш ца хуьлу. Ткъа маьждиге дӀавеанчу хенахь ламаз дехкале ала гӀерта вай иза, делахь а эца вале цхьа кийчам бина волуш, вай бусалба ваша ваийтархьама, хьонах пайда хилийтархьама, иштта оцунна Ӏийда ламаз даран куц гайта а гойтуш дуьйцур ду вай. Ӏийда ламаз дечу хенахь ният дийр ду, ас ният ди марха дастарна Ӏийда шиъ ракаӀат суннат ламаз жамаӀатехь дан, лиллахӀи, АллахӀу акбар аьлла ламаз дӀадоьхкур ду. Ламаз дӀа ма дихкинехь ваджжахӀт доьшур ду, ваджжахӀт деш ваьллачул тӀаьхьа ворхӀазза акбар доккхур ду. АллахӀу акбар олуш, оцу юккъехь СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи ва ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар бохуш, ворхӀазза акбар доккхур ду. И дохуш долу акбарш, уьш дахар фарз дац, я ламаз ех кийсакех дац иза, и кийсак хьайисинчу хенахь сужуд да дезаш дац уьш. ТӀаккха хьалхаваьлла волуш имамо уьш Ӏаддичи, тӀехӀоьттина верг тӀаьхьаваза веза цунна. И ворхӀазза акбар даьккхинчул тӀаьхьа ламаз алхьам доьшур ду, чӀогӀа доьшур ду иза. Ламаз алхьам деш ваьллачул тӀаьхьа сурат деш, цул тӀаьхьа рукуӀе гӀур ву. РукуӀехь олуш стаг ала аьлла хьаланислур ву, жамаӀатехь хила ма-деззара хьалха гӀош волниг хьалха, тӀаьхьа вогӀуш верг тӀаьхьа возуш, и ламаз иштта, и ракаӀат иштта дийр ду. И ракаӀатах шолгӀа сужда дина а даьлла, имам хьала а веана, нисвелла, цул тӀаьхьа шозлагӀа долуш долчу ракаӀатехь хьалаварна акбар доцург пхоьазза акбар доккхур ду. И доккхуш долуш долу акбар оцу хӀоранна юккъехь СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи ва ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар эр ду. И пхоьазза доккхуш долуш долу акбар даьккхина ваьллачул тӀаьхьа Суратул-Фатихьат, алхьам олу-кх вай цунах, алхьам доьшур ду. Алхьам дешна ваьллачул тӀаьхьа тӀаьхьара доьшуш долуш долу сурат доьшур ду. Сурат деш ваьллачу хенахь рукуӀе гӀур ву. ТӀаккха и ракаӀат иштта хьалхаваьлла волуш вай имаман тӀаьхьа муха дозу вай жамаӀатехь, иштта цунна хьалха а ца волуш, цунна тӀаьхьа а возуш, и ракаӀат кхочушдийр ду. РукуӀ, иӀтидал, сужуд кхочушдина уьш бевллачу хенахь, охьахиъна цара аттахьият доьшур ду. И аттахьият дешна бевллачул тӀаьхьа салам лур ду цара, шинне агӀонгахьара. И салам делла даьллачул тӀаьхьа церан ламаз кхочуш хир ду. И ламаз дина даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шиъ хутӀба дешар суннат ду, маьждигехь, жамаӀатехь, и ламаз я арахьа нах дуккха цхьана а кхетта жамаӀат дечу меттехь. И ши хутӀба доьшучу хенахь, хьалхара долуш долчу хутӀбан коьртехь иссаза АллахӀу акбар эр ду, шолгӀа хутӀбан коьртехь ворхӀазза АллахӀу акбар эр ду. И ши хутӀба деш даьллачул тӀаьхьа, хьалхаваьлла волуш волчу хутӀба доьшуш волчо хьехам беш, царна лело дезарг Ӏама а деш, иштта и хьехам бинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа чекхдер ду Ӏийда ламаз, Деле хьаста а луш, дуӀа а деш, деха а доьхуш, и ламаз дерзор ду цара. Амма вайна хӀокху юкъахь самаве лаьаш дерг хӀун ду, хьай лераме бусалба нах? Ӏийдане ван ца кхиа верг, я веана, веана ваьллачул тӀаьхьа каре а хьогӀуна Ӏийда ламаз дина даьлла, ша дӀахӀоьттина ламаз дийр ду цо. Ас ният ди марха дастарна Ӏийда шиъ ракаӀат суннат ламаз Делан дуьхьа дан, АллахӀу акбар аьлла, ши бисмилла цхьа а таг долуш, суннат ламаз муха до цо, и санна ламаз дичхьана магриб даьккхича мега иза. Кхин вай цӀахь болуш болу могуш боцуш, бахка йиш йоцуш бисина берш, вай йижарий, бераш цӀахь болуш болу, цаьрга и ламаз, царна Ӏамийча дика ду. Цара иштта ши бисмилла цхьа а таг долуш, доцца болуш болу некъаца и ламаз цара дича дика ду, и ламаз цӀахь болуш болчара дан йиш йолуш ду, и ламаз новкъахочо дан йиш йолуш ду, и ламаз дар дезаниг маьждигехь далахьа, делахьа, цӀахь и ламаз дичи, тӀаккха вай йижарша и ламаз дичи, доьзало и ламаз дичи, вайн массарна ял хир ю. Веза сийлахь волуш волу Дала массеран марханаш къобал дойла вай, веза сийлахь волуш волу Дала Ӏамалаш къобал йойла. والحمد لله رب العالمين.